Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Súri loi doo haçer. Hoóde gura dooye boddoore haçer. Wokto hondila aigiyé goi. Zodi se tuñí héndila rasta kúli di raikkó de óile tuáñre de haçone haçone. Só ekkán cis hondila en hoilé, Rakhain Peduangot mazé asé de manúic ziín asé, héçe kissú aiccé badamma ókkol asé. Kissú aiccé badamma en hoódde óile kissú ki Anok, Anokta, Anokta tida asé, thuak goijjé de manúic ókkol asé. Rakhain Peduangot só, alum tu Rakhain Tamohó. Yoma Anokta, Anokta le círe, Tómbu Tebu Anokta círe. Mani tin barator nebbu, tómbu nebbu Anokta círe. Yoma. Tin barator dui barat. Fosín kuilla mok. Turo baga thuala sua tate mimiya alum. Taráttu neeli aiccé de fuain sáin ókkol ziín asé, iíne lunge afúe banaiyére raikké. Lunge afúe buli hoiyére website ókkol banai raikké, añára Rakhain lunge afúe. Yían turo Rakhain le mohó, Rakhain lunge le mohó. Hítara Rakhain ó no, Rakhain lunge ó no. Rakhain se só, ro Peduang ma, círe, ayanga bang, amiya mohó. Agu cí só yoma, tómbung ne tabung. Tómbung ma tabung cí só. Nebbu Anokta, tate miti, Anokta ti ma, tate miti miyare. Fosímor maincótti, aine, ziín asé, fosím kuldi ziín goille, híinottú, Tibbot, Tripurattú ziín goille, híinottú fuain sáin bicí. Hítarar fuain sáin de lunge ókkol kúli raikké de. Rakhain Peduang ma cí só, ayanga bang, Rakhain tati turu ma tatmi, amiya micí. Hítarattú fuain sáin bicí hom. Tóile ítara lunge afúe ókkol kúli raikké. Mane ki, uththá fuaindor komiti ókkol. Hítara aziya NUG government e, appaiya government olar ki diyé, dóñk uggúa diyé. Hítara yó dóñk dibolla moka gorí raikké. Étalla hoóidde ki súri loiyóre boddo haçer, gura doo loiyóre boddoore kúb der. Hítara moka ekkán gorí raikké. NUG government e yó ki raikké de, moka ekkán gorí raikké. Moka yían ki raikké hoilé, Rakhain Peduang ma, Rakhain Peni atuang ma cí Petu Ludu i atuang amrong miya tabota miya gole rayu mi Friday. Rakhain Penir bútore, Peduangor bútore asé de Petu Ludu ziín asé, híinor amrong, tarár nozoriyot, tarár tabota, tarár mocarare, tarár nozoriyotore loiyóre añára ham goríyum de. Ki hoódde, tarár nozoriyot hoódde, tarár mocara, tarár nozoriyot. Rakhain Peduang ma, Peni duang, Rakhain Peni atuang ma cí Petu Ludu i atuang mrong, amrong miya, tabota miya gole rayu mi Friday. Yían very big point. Añáralla buliyóre. NUG asura soso, NUG sorkar hoóde íba. Boma pri tebrelung oto frai niso, yían turuk. Ítara decót, dec yían guñçalla buliyóre óiye de. NUG. Há? Yían ma Rakhain zaga thola sole yían sole krifulure. Leng go pompi so atule NUG. Rasta gorí dedde hone, NUG ye hítarare rasta gorí dedde. Abar tará yó basibálla gorédde eriya, tarár muarare tarare yó añára tuáñrattú fusár goijjílam en hobolla basibálla gorédde eri, lekin rasta yían diyé de yían hóraf óibo. Yían diyé mottor ki diyé de, hóde Mog ókkolor, Mog, Rakhain Prenir Mog Presu Ludu. Rakháin no. Fura decóitta éçe bútore zeto háñt zat aró añctho zat Taironza asé buli hoór ítara. Añára baade. Toi añáráre te Mog ókkole, ar nokta Rakháin miya císu alum tuñoró go zakole kúwan Bangali. Iyan turu ma prosonsa, prosonsa, ítara añáráre fozin tigiyé de manúic ziín asé. Hítara añáráre Keriyan Uzamba hoidde, fottín ki hoidde, Keriyan Uzamba reng hoidde, e ítarare, ítara rasta yián fonor zoriya añáráre dhakibár chance óiye de. Na? Hóde tará yián hoór. Añáráre sur gorí aiccí de en hoór, lekin tará sur gorí aiccí de yián no hoór. Forulláre zaga dile atkora hoó, góror hotá baáre hoó en hoódde híana. Mukammal complete hotá éçe bútore. Tóile ítara ítarare foñtiyan zettót diyé, tóile Rakháin lunge ókkol ziín asé, lunge hoódde honnín. Ar nokta ga muila sua accíti, muila sua muisoti, óiye de, fuain sáin ókkol, mitaz ókkol ziín asé, híine. Lunge affúe ókkol fúizi táiggo de asé. Híine tou frenca ekkán bair goijjé, híyanot mazé NUG governmentore finish. NUG governmentore beci bura ara hoiyé. Añárattu, añárar dec solai fariyum de héndila, añára taráre ki goríyum de, keén goríyum de, yíanor pro souca, tong souca híin añárattu asé. Tuáñra híin loi thana sula nogoijjó. Gorót dóile tuáñra uggúa dhoóñr maramari haçahaçi nelai diyó fán óibo decór bútore. Hotá eçe beci. Ki hoódde? Hotá eçe beci, hétalla. Ítarar pro souca yían añí dusára fecta thani. Beci haçahaçi lagai diyé bana, ítara beci bura ara estemal goijjé. Dusára híyanor fóti. Híyan hé durot rakí eçe arekkán cis di. NUG governmente de itarar hotá yían tuli anar dóile, hítara añárar tohóno zindigir mazé kessú dibollái. Ar kuáñre nodibo, dibo né? NUG olare, hano ar Rohingyare kessú dibo, en hoi dibo né? Nodibo. Dibolla nái. Tóile aziya arekkán cis, yían añí ítarar ziyán statement asé, to bóta asé, yíanore añí dusára fectot mazé lagaiyum, zeddúr hoiyí. NUG governmente aziya 4 tarikká ekkán habos nelaiyé. DVB debate-or mazé de asé, DVB-r mazé ekkán hotá diyé. Héçe bout fusár asár goijjé de asé. DVB-ttí lekédde, နိုင်ငံတကာတရားရုံး ICJ မှာ ICJ တွင် မြန်မာကို တရားစွဲထားစေရမယ်။ နိုင်ငံတကာ တရားရုံး mazé hoité sailé ICJ mazé tará sói gorí raikké dé hé zaga yíanor uore. NUG asúra ga themmeng noiya goríyoré, noiya goríyoré de asé kúkeng goríbollá de asé nái, mecí eng hoddé. Kúkeng cá uore mecí mani nái, honokkán kessú, yáni goríbollá bóliyoré nái. NUG asúraye ICJ mazé Rohingya ziyán mamela gorí raikké Bormalla, héçe uore gorí faribólla nái, rasta nái. Bormar military နိုင်ငံတကာတရားရုံး ottí ICJ ye ziyán sói gorí raikké NUG, အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG ye tebri zodi honokkán kessú gorí nofaribó dé híyan, mani ki noiya gorí honokkán mamela ye, mamela ICJ mazé gorí nofaribó dé híyan, နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ဒုဝန်ကြီး ဒုဝန်ကြီး ဦးမိုးဇော်ဦးက ဇွန်လ 4 ရက်နေ့ သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ ပြောသွားပါတယ်။ Ín Borma aten loiyóre leikké. Mani NUG government e kessú gorí nofaribó dé híyanore mukammal goríyoré. Duniyair maincóre hoói di félaiye, ICJ mazé kessú gorí no farim. Toh ehón tuli rakó Arkan, tebbi. Noiya gorí Arkan só. Hítara yíanor mazé añárar gánot honó ezafa gorí yó toh nosár, añárar gánot honó ezafa goittóu nosár, goríle gorí faribóu, ar thuar thán elai di faribóu. Tará naiza óite, tará zudi kamiyab óite. Ab zudi yían gorí dito nosaádde héndila zudi óile, tarattú goríbar kessú nái. Hé hísafe Mogore rasta kúlla diya, no? Toi tará ICC mazé goríbou en hoódde eçé, ICC mazé mamala gorí fare dé héttor mamala Bormaye aijjó militariye sai ana somiyaye aijjó kessú nogoré en hoódde. Tará Mogor 12,000, 18,000 fail banaiye, to kúle mo hoói kessú no. Tará nizeyó zudi éçe kessú gorí nofaredde óile, añáráre zudi plas nogoredde óile, ziyán ate emri fúru goijjé asé, yíanoré plas nogoredde óile, tóile boóut hotá bútore. Baki só, foriya sólla bad, nize sólla bad. Nize sólla mocáraye, nize ziyán goró, yíane sobse big point. Arekkán ar zone gorí dibou de yían óilde, Mogó hoban. Sai, incáallah, Allaye ki gorá. Koume mehénnot goillé boóut kessú óibar asé. Toi Mogé baijja harbar goré dé hétolla, hítarattú ekku adoti baiye, ítararé nuksan goríbou dé. Añáráre honó nuksan gorí faribóu dé, hé no, tará milizuli goróinna óito, asé dé dur mazé tará somporko walai faittó. Lekin milizuli goróiya no dé hétolla tarállai behétor bála no óibo cis yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.